Samson Ingti nili Lunsepo lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council GI Tech a chairman nilihin pen Karbi Sengkan kimi thang niphai isi penap kado kawe akar biara rafan peneng aningkan domesen thak mesen lapen ke monsam keduje phan kado kawe phanta chuning risi nilihin pen suri kardom pajiriklo lapen ako dothuiklang ilitung trokkebraner kep angdeng Lokhimon karcho peneng 2026 tarik 4 arni Lokhimon adowana long Karbi Anglong arlo lapen Karbi Anglong angtan anta archo ichi laso karcho aphanili hin pen suri akardom pajiriklo kardom